Masala. Añáttu masala zainto mone hoódde, tuáñra bacá óil, añáre mecáni hoóil, yáte bacá óil zagói. Te añár bóuttu hotodin basá foribó, ódode fua uggúa zetodin nomás no de fare loi aiyé, etodin naki ódode 40 din fán basá foribó naki, ódode fón bon ói gele fak ói zaibo, yián ekká gorí hoi asón. Assalamu alaikum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Añár báiyor sualor juwab. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Shu'un al-fatawa lil majlis al-a'la li ulamai arkan, tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, uggúa maiyafuattún 2 maicca, 2.5 maicca fua giyé goi. Te maiyafua íbattúno nefasor dhéikka iddot guzara foribó niki? Te añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, fa aqulu billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan ekkán, yaani, mukaddama hásiyate masala yiánor ekkán moxzo, ekkán hulasa añára buzí. Buzánor baade añár báiyor sual wazeh foriskar ói zaibo goi. Yián óilde, ahale elome bacca ziyántu óite maar feçor mazé istekrar óiye, yiántu óite bacca foida ói foijjonto marahel marahel goijjé. Zibáre tor tor buli hoó. Iddatu atwar. Ek torul awwal hotodin muddot, torul sanir mazé hotodin muddot, torul salisor mazé hotodin muddot. Endilla gorí óre ulama ókkole tafasil gorí siccán buzá diyé. Kiyal goijjó né hotá? Toi torul awwal hoó de marhalatul ula. Bacca zeéñtte hún bon ói giyé goi, yián dóite loiyóre 40 din foijjonto torul awwal. 40 din óite 80 din foijjonto ar 40 din torul sani. 80 din óite 120 din foijjonto torul salis. Tinno marahilor goijjé al atwarus salasa. Ki lagi zano na? Tóile tinno marhalare tayin goijjé, bacca óde maar feçor mazé, maar feçottú adin nezare zouk, bacca óile óuk, tin torikaye manúic masala gán añára buzái diyé. Ahle elom. Ar torul awwal, torul sani, yaani 80 din foijjonto, hún bon óiye de yiántu óite 80 din foijjonto hono maar feçottú zodi bacca giyé goi de óile, añárar decót Rohingya hotá hísafe adin na giyé goi de óile, 80 din foijjonto gungor hotá kéyal goijjó. Ho mac 80 din óile? 2.5 mac no? Toi naki 3 mac? 30 din, dui tiríc 60, 70, 80. Yaani 2 mac 20 din, enne? 70, 80, 90, 90 óile 3 mac óibo. Yaani 80 din foijjonto zodi ódde óile 2 mac 20 din. 10 din baki asé, 3 mac óibolla buli ore. Eti dinor bútore zodi hono fuain maar feçottú giyé goi de óile, one hoódde 2.5 mac ano, kiyólla onor marhala íbar mazé goillé ya. 80 dinor bútore zodi fua íba maar feçottú giyé goi de óile, añárar decór mazé adin na hoó de ri. Lour tukra tukra nile bode. Insanor cekol no bone. Adatan insanor cekol no bone 80 din foijjonto maar feçor mazé. Zodi adin na giyé goi de óile, ei surotor mazé maiyafua íbare nefasor hukumor mazé luwa no zaibo. Maiyafua íba nomaz o foribo, Romzan óile ruza o rakibo, zodi zamaittú zodi milto mone hoile miliyo faribo. Bettún nefasor iddot guzara no foribó 80 din foijjonto. Ehón to one añár bái sual goijjé de, one sual hoódde ki 2 mac 2.5 mac. Tóile 2 mac 2.5 mac óile one 80 dinor bútore goli giyé goi. Zodi endilla óiye de óile, tóile maiyafua íbattú ar nefasor iddot guzara no forer. One sual ói giyé né? Sualor juab ói giyé to. Tayyib, 80 din óite 120 din foijjonto. 1 mac. Yiánor mazé hono cómoi, hono cómoi maiyafuaindottún maiyafuain feçateriya insánor cekol bone otóba no bone. Zodi insánor cekol no bone de óile, ó foilar hókumor mazé zaibó goi. Íba adin giyé goi, íbattú nefasor hókum muddot guzara no foribó maiyafuattú. Zodi insánor cekol boinné de óile, ahkam jari óibo. Zodi fua íba óibar cómot zodi ziyata óiye de óile, kiyal goijjó né hotá? Insánor cekol boinné ziyata óiye, en zodi ódde óile, íbar uore ahkam bekkín jari óibo, yáni íbar akika diya foribó, íbar nam raká foribó, íba musolmanor dofonor mazé kofon dofon gorí musolman koborstanor mazé gañrai foribó. Zodi mora óiye de óile, yián mazé ikhtilaf, baáz ke hoódde ki, insánor cekol zeéñtte boinné, óde ahkam jari óibo, baáz ke hoódde ki, mora óiye de ahkam jari no óibo. Wade macayekh, kintu zodi insánor cekol boinné de óile, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi wa gairuhum tará hoódde ki, óde ahkam jari óibo. Zodi insánor cekol no bone de óile, ó ek marhala, dui marhala, ar tourul awwal, tourul sani mazé zaibo goi, íba nefasor hókumot luwa no zaibo. Tóile hulasa juab, 80 din óite 120 din foijjonto eçé yó zodi insánor cekol no bone de óile, óde íbare nefasor hókumor mazé hoó no zaibo. Nefasor hókumot hoibolla buli óre insánor cekol boinné de no foribó, bacca íba feçor bútore, ba yáto ziyata óiye de no foribó. Alal ikhtilaf. Tóile acá gorí one sualor juab wade. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Moot ói giyé goi, duniyaittú Allah taala loi giyé goi. Tarár faisala hondilla óibo ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bái. Ziín kalma foijjé de musolmanor, ziín naki fuain asé, ziín balok no, nabalok fuain ókkol ziín naki asé, duniyaittú mara giyé de asé, tarár faisala hondilla óibo ze? Tará de guná háti taráttu no, tarár guná háti no leké, lekáfora no buli hoór. Ze tará nabalok táite de asé, moot ói giyé goi, duniyaittú Allah taala loi giyé goi. Inor faisala hondilla óibo? Ar zodi ítarare zodi guná háti no óile, tarare jonnotot Allah taala zodi rahám gorí, tarare zodi Allah taala jonnotot diyé de óile, ziín nabalok fuain ókkol, kalmawala musolman, imandaror fuain ókkol, ziín nabalok táite moot óiye ítarare diya, tarare zodi Allah taala jonnotot diyé de óile, toi musolman no de ítara kafer ókkolor, kafer mucrik ókkolor fuain de asé, ziín nabalok. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, zun fuain suain mara za, ín musolmanor fuain ók, kaferor fuain ók, ítarar ki hókum? Un ki ahle jannat naki ahle nar? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé tamam ahle elom ittifak, musolmanor fuain nabalek zodi mara giyé de óile, balek óibar agottún fuain un ahle jannot, jannotor mazé zaibo, yiánor mazé hono kisimma gubar nai, cók nai. Un bekkún ahle jannot. Musolmanor, muminor zedún atfal, nabalek mara za, un ahle jannot, un jannotot zaibo, yiánor mazé hono ikhtilaf nai, bekkún muttafik imamor. Zedún ulama asé ahle sunnah wal jamaator. Wa amma kafer ókkolor atfal, balek óibar agottún, ítara zodi mara giyé de óile, ahle elomor mabainor maze ikhtilaf, yani mukhtalaf fi masala. Baz kiyá hoódde ki, ítara ki golot, ítara jonnotot zaibo, ítara hono golot no gore, ítara hono mukallaf bishshara no, kafer ói de ki asé, ítara mukallaf bishshara no, to zeéñtte mara giyé hoódde ítara ahle jonnot. Ar baz kiyá hoódde ki, ítarattún sual gora zaibo, sualor maze fac óile jonnotot dibo, fac no óile jahannamot dibo. Ítara ma bafor tabe hísab óibo. Ma baf zikká zaibo, fuain ikká zaibo. Ze tará nabalek, kaferor mara giyé tará. Tóile mukhtalaf fi masala, yián maze zai. Ze ahle elom hoódde ki, ítarattún emtihan gora zaibo. Yián óilde ki jumhurul qaul, yián rajeh qaul, muftabi qaul. Honnán, ítarattún kiyamotor din emtihan gora zaibo, sual gora zaibo. Hondilla sual buli hoile, ói tuñí to balek óibar agottú mori giyé goi. Tuñí ze thaimor maze moijjó, one hon nobir ummot accíla? Tuáñr accíla de thaimor maze nobi honnú accíl? Ki Musa alaihissalam, ki Isa alaihissalam, ki Harun alaihissalatu wassalam, ki Idris alaihissalatu wassalam, ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hon nobir ummot tuáñra? En fusár lowa zaibo. Hóde añára ummote Muhammadiya, toyyib. To Muhammodore tuñí mano né? Mani ze, jonnotot dibo. Muhammodore tuñí mano né hoile, añí mani ze, en hoile jonnotot dibo. No mani, sualor maze fac óiye diya, toa fac óiye diya. To añí Muhammodore no mani, zodi añí hoódde óile, tóile inkar fac giyé, toa fac no za, e surotor maze ibáre jahannamot dibo. Ma baf zikká zaibo, ikká zaibo. Te yiánor dolil asé né? Naam. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Buhári Córifor maze afwan, 1358 nombor hádis. Muslim Córifor maze Imam Muslim rahmatullah hádis ibáre ikhraj goijjé 2658 nombor. Dunu imame, Imam Buhári rahmatullah, Imam Muslim rahmatullah, dunu zone hádis ibáre ki goijjé re? Ikhraj goijjé, hádis ibár muháddis Imam Buhári rahmatullah, hádisor maze hono kisimma gubar nai. Hádisor maána óilde ki, ما من مولود إلا يولد على الفطرة. Ze hono ciz foida ó, yián fitorotor uore óibo. فأبواه يهودانه. Zodi ma baf Yahudi óiye de óile, fua Yahudi ói zaibo goi. أو ينصرانه. أو ينصرانه، عفوا. أو ينصرانه. Zodi ma baf Nasara óiye de óile, Nasara ói zaibo goi. أو يمجسانه, zodi Mojusi óiye de óile, oin fuze, toin fuze, fuaino ma bafor tabe óibo. Masala wadeh. Aró Rosul sallallahu alaihi wasallamor muúmikká aró hádisor maze asé, mesal di hoódde, goiyom gasóttu ki am dóribo naki goiyom dóribo? Goiyom dóribo de na? Naijjel gasóttu ki hathól dóribo na? Naki naijjel dóribo? Hathól gasóttu hathól, am gasóttu am, goiyom gasóttu goiyom, naijjel gasóttu naijjel. Endilla no masala. Yíayo ma baf zodi Yahudi óiye de óile, fua íba ódde gasór gujja zikká ikká no óibo né? Gas zendilla gulai endilla no óibo né? Etolla Allah taala Kuran Córif ot hoódde ki, فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Liháza kafer ókkolor fuain suain, atfal, nabalekun zodi mori giyé de óile ma bafor tabe hísab óibo. Kintu kiyamotor din sual gora zaibo. Yián óilde ki muftabi kaul. Jumhur ulamar rai, zodi sualor mazé kamiyab óiye de óile jonnotot dibo, kamiyab no óile jahannamor mazé dibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.